Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Emeni. Sa dua na noda masu. Kalou bula, na Kalou dina, na Kalou ko ni sa tiko ena veivanua kece ga. Sa dua na gauna talei ena tiki ni aua keimami donumaka tiko na gauna oqo. Ni vakacavari mai na itavi ena loma ni dua na siga, na nomuni siga na Kalou, ka vakacegu na yalo i keimami ni keimami qarava vakavinaka na itavi ka vakarokorokotaki kina na yacamuni. Keimami yacova na gauna dau mai kacivaki kina, bula goci kina ira na wekamuni na lewe ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sega wale ga ni loma ni lotu, era sa nanumi tale ga kina na ivavakoso lewe ni lotu vaKarisito kei ira na lewe ni vanua e Viti era dau taleitaka mera rogoca na porokaramu vinaka oqo. Keimami sa cabora vei kemuni ka nuitaka tiko na nomuni kaukauwa ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Sa taura na gauna vinaka oqo ni vakauta na vakabula kei na vakavinavinaka ki na itikotiko vakaturaga ena noda veidelaniyavu vakaturaga e Viti. Kemuni sa noda turaga na marama bale ko ni veiliutaki ena noda veidelaniyavu turaga. Sa vakauta saka yani na gauna vinaka oqo, na gauna ni raici Jisu Matua, na vakabula kei na vakanuinui vinaka ni bulabula vinaka. Ko ni sa ciqoma saka tiko na veivakalougatataki mai vua na Kalou ena itavi dokai ko ni lesi kina me baleti ira na noda lewe ni vanua e Viti. Vakauti na vakabula kei na vakanuinui vinaka ki na noda matanitu e Viti. Kemuni sa na turaga na peresitedi ni noda vanua kei na nomuni matavuvale. Ki vei kemuni na Prime Minister na iliuliu ni noda matanitu kei na nomuni matavuvale. Ki vei kemuni kece sara ko ni sa domodua tiko ena kena qaravi na noda vanua, kena vakatorocaketaki, nodra vukei na lewe ni vanua e Viti ka ra sotava tiko na veibula dredre era sotakaya ena nodra veidelaniyavu. Au sa vagolea na vakabula kei na vakanuinui vinaka ki na, kemuni sa na turaga na qase levu, noda Lotu Wesele e Viti kei Rotuma kei na nomuni matavuvale. Ni tiko saka na turaga na vunivola levu, noda lotu kei na nomuni matavuvale. Vaka kina na turaga na ivukevuke ni vunivola levu ena itavi o ni qarava saka tiko. Sa vakauta saka yani na vakanuinui vinaka ena itavi ka lesi kemuni kina na Kalou ni sa lai qarava tiko ena vuku ni yakavi edaidai. Ki vei kemuni na noda iliuliu ni wasewase ena veiwasewase kece sara e Viti. Kemuni na turaga na italatala, na marama na vada ni turaga. Kemuni saka na ivakatawa, na tuirara, vei kemuni saka na noda lewe ni lotu. Vakauti saka yani na noda gauna vinaka oqo na vakabula kei na vakanuinui vinaka ni mai qaravi vakavinaka na itavi ena siga ni Turaga, na siga edaidai. Eda nuitaka ni sobuti keda tiko na loloma levu ni Kalou. Vakaibalebale tiko na noda qarava na itavi ni da sa vakaliuca tiko na kaukauwa kei na vuku kei na lewa dodonu, lewa savasava ena nona duadua ga na Kalou. Sa masu ni veiliutaki na noda valenivolavola. Cagi donu saka tiko na veiqaravi ena noda veitikotiko ni lotu. Levu na yalo e vakalesui, lesu yani ki vua na noda Kalou. Ena gauna sa oqo au na Au na gadreva meu na sa kacivaka vei keda eso na itukutuku. So na itukutuku leleka me kacivaka yani vei keda. Sa na oti oya sa na qai dua na noda sere. Bera ni da na qai rogoca e dua na vakasama vakayalo leleka. Tini saka tiko yani na noda gauna vinaka, gauna ni Raici Jisu Matua, vakarautaka na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Nodra itukutuku saka na turaga na vunivola levu ni noda lotu, Reverend Doctor Epineri Vakadewavosa. Sa ga eso na itukutuku ni noda vakananumi na lewe ni lotu. Kena imatai saka ga ni ka era vakabibitaka tiko. Ia na nodra vakauta saka tiko yani na vakanuinui vinaka ni sa qaravi vakavinaka na macawa ni bula raraba eda sa mai vakacavara saka ena siga edaidai, na siga ni Turaga. Nuitaki ni a dua na macawa vinaka. Sega wale ga ni da rogo i vunau, eda sa kalawa tale ga yani meda qarava na veicakacaka bibi eso e vakatakilakilataki kina na noda vakabauta ena vuku ni veiqaravi raraba. Ena nodra vakanuinui na veiliutaki ni noda lotu, na turaga na qase levu, na turaga na vunivola levu, ena kena qaravi vakavinaka na itavi ena loma ni macawa ka mai tini saka tiko ena siga nikua. Kena ikarua saka ga na nodra vakaraitaka saka tiko ga na vakanuinui vinaka, na vakavinavinaka levu ena kena mai qaravi rawa na reli cokovata ena loma ni wasewase e loma ka mai qaravi rawa ena siga nanoa, ena siga Vakarauwai ena Fenival Park. Era marautaka ka ni a veiliutaki saka tiko ga na noda iliuliu ni tabacakacaka oqo, ka ra noda vulagi tiko na turaga na qase levu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Kena ikatolu saka ni ka bibi meda vakananumi kina na lewe ni Lotu Wesele, eratou sa mai lesu e dua na ilawalawa ka ratou a gole saka tiko ga mai na vanua levu o Amerika, mai Pennsylvania. Ratou a gole saka tiko ga mai, mai qaravi eso na itavi me vaka na kena laurai eso na vanua ka rawa ni ra vakaitavi kina na noda itokani. Me vaka na veikoronivuli lotu ka ratou a sa lesu mai ena koronivuli lotu ni wasewase o Moala. Ena siga Vakaraubuka eratou a sa lesu tale na ilawalawa eratou a gole saka tiko mai Amerika, mai Pennsylvania. Da sa vakananumi tale ga na lewe ni Lotu Wesele ena ka e baleta na noda soul levu ni lagalaga sere. Ki vei kemuni na noda iliuliu ni veimatasere, ki vei keda na loma ni noda veitabacakacaka, na veiwasewase, na veikoronivuli, na veivanua ni cakacaka. E vakabauti saka na veiliutaki ni lotu ni na vakau saka tiko mai na yaca kei na matasere, ka vaka kina na noda mai duavata vakalewe ni Lotu Wesele, ka vaka kina lewe ni lotu vaKarisito ena soul levu ni vakavinavinaka vua na Kalou. Na kena iotioti ni nodra itukutuku, e sa ga na vei keda na turaga na italatala, me vaka ni e se dola tiko na ivola kerekere ki na italatala ni Peritania. Kila ni a sa mai kacivaki oti, eda kerekere mai na turaga na italatala ena vuku ni lesilesi vakaitalatala e Peritania. Ia na qai sogo saka tiko na ivola kerekere ena ika31 ni siga ni vula oqo, 2007, 2017. Eda nuitaki ni na vagolei mai na kerekere vei keda eda gadreva meda bau kerea yani eda lai vakaitavi ena cakacaka bibi, na cakacaka vakaitalatala na nodra qaravi ena vanua o Igiladi. Ko saka ya na nodra itukutuku na turaga na Vunivola Levu, kau a tiko saka ga e mataqu eso tale na itukutuku. Au sa na kacivaka saka vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Nodra itukutuku saka na iliuliu ni wasewase o Rewa, na italatala qase Autiko Nainima. Na bose ni komiti ni wasewase o Rewa ena qaravi tiko ena sali ena ika28 ni Julai, 2017. Qaravi saka tiko na bose ena 10 ni kaloko na mataka. Sa kerei na noda yaco mai vakalevulevu na italatala, na tuirara levu, vakailesilesi ni veisoqosoqo ena iwasewase o Rewa, kemuni saka na mata. Sa i koya saka ya na nona itukutuku, nodra itukutuku na iliuliu ni wasewase o Rewa. Na nodra itukutuku na vunivola ni tabacakacaka ni cauravou kei na goneyalewa. Na Maritime Workshop ko ni sa vakananumi tale kina me baleti kemuni ena vuli oqo. Sa okati kina na veiwasewase lelevu me vaka na iwasewase o Lau, Matuku, Moala, Totoya, wasewase o Cicia, wasewase o Vanuabalavu, wasewase o Beqa, Kadavu, wasewase o Vatulele, wasewase o Lomaiviti e cake, wasewase o Koro kei na wasewase o Rotuma. Kila ni sa matata saka tiko ni lele yarua na mata mai na veiwasewase oqori ena da mai vakacavara saka tiko na macawa ni bula raraba me vaka na kena Siga Tabu eda donumaka, ka cavuti oti saka tiko na vakavinavinaka ena vu ni itavi eda sa qarava rawa. Au nanuma meu wilika vei keda na ivola i Jemesa, na kena wase e 2, tikina e 14 me yacova na tikina e 17. Kaya vei keda na iVola Tabu, ena yaga vakacava, kemudou na wekaqu, kevaka sa kaya e dua sa tu vua na vakabauta, kevaka sa sega vua na cakacaka? Ena vakabulai koya beka na vakabauta? Kevaka e dua na veiwekani, se yalewa se tagane, sa sega nona isulu, ka sa sega nona isulu, ka sa sega na kena ena veisiga. Ia ka dua vei kemudou sa kaya vei ira, dou lako ena vakacegu, dou tatalai ka vakamamautaki. Ia dou sa sega ni solia na veika e yaga ki na yagodra, a cava na betena? Sa vaka tale ga kina na vakabauta, kevaka sa sega ni tu vata kei na cakacaka, sa mate ga ni sa tu duadua. E dau laurai na vakatuka ni noda vakabauta na Kalou ena veika eda vakayacora. E yaga na noda vakabauta se na titobu ni noda vakabauta na Kalou sa vakatakilakilataki ena ka eda cakava ena noda bula ena veisiga. E dua na ivakaraitaki vinaka e vakayacora vei keda ko Jemesa. Oya ni sa sega wale ga ni ka vakavosa ga na vakabauta. E sega ni dua na ka e sega ni laurai na kena vakatuka. E sega ni ka ni vunau. E sega ni ka ni vakamacala. E sega ni ka ni tukuna na kena ivakamacala titobu vakacioloji se vakavakasama. Sa salavata na vakabauta kei na ka e rawa ni vakayacora e dua na tamata. Eda mai yacova ka da sa mai lako sivita na macawa bibi, na macawa ni bula raraba. Macawa era vakila o ira era tiko na valeniveivesu, era tiko na valenibula, era tiko na vanua era qaravi kina na malumalumu, o ira na noda isolisoli, na goneyalewa mai Delakusa, mai na Veilomani Boys Home kei na veivanua tale eso, era vakila na bibi ni macawa eda lako sivita. E sa sega wale ga ni o koya na, me vaka ni da donumaka ga na kena macawa. Sa ka bibi, sa i koya na kena laurai tiko na ka eda vakabauta ena ka eda vakayacora ena veisiga kece ga ni noda bula. Oqo e salavata kei na ka e vakadewataka tiko vei keda ko Jone Wesele. Ka bibi vei Jone Wesele na kena imatai, sa i koya na nona vakabulai vakayalo e dua na tamata. Ena gauna e vakabulai kina vakayalo e dua na tamata, e dodonu me sereki vaka kina na yagona ena gauna sa vakabulai kina na yalona. Ka duavata kei na ka e tukuna tiko na vuku o Solomoni, ni sa vakabulai na yalo, e dodonu me vakabulai tale ga na yago. Ia oqori e salavata kei na veika eso e vakamacalataka tiko o Jemesa. E yaga vakacava kevaka e kaya e dua ni tu vua na vakabauta, ka ra tu yasana o ira era via kana, ra via gunu. Tu yasana o ira era luvaiwale. Tu yasana na vakaloloma. Tu yasana o ira na gone, ka ra sega beka ni sotava na veivakalougatataki era sotava tale tiko eso mai na nodra veivuvale. Ena yaga vakacava ni da kaya ni da sa vakabauta na Kalou, ka vakabauta na Kalou levu, na Kalou bula, na Kalou dina, kevaka e sega ni malele na yaloda ka dodo na ligada me vakaraitaki ni da vakabauta dina tiko na Kalou? E rua na ka bibi sa dau vakamacalataka vei keda ko Jone Wesele. Sa i koya ga, mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, kei na nomu kaukauwa, na nomu iyau, kei na veika kece ga e tu vei iko, mo lomana kina na Kalou. Kena ikarua, mo sa lomana na wekamu. Ena gauna rau dua vata kina na lomana na Kalou kei na lomana na wekada, sa vakaibalebale kina na lotu. Sa vakaibalebale kina na curu na valenisoro. Sa vakaibalebale kina na masu. Sa vakaibalebale kina na wili Vola Tabu. Sa vakaibalebale kina na sokalou. Sa vakaibalebale na veika kece ga eda qarava ena gauna e laurai kina na vakatuka ni noda vakabauta na Kalou, mo lomana na Kalou ka lomana na wekamu. Na taro levu e taroga saka tiko na qase o Jemesa. Ia na yaga vakacava kevaka e kaya vei e dua ni sa tu ga na vakabauta ka sega na cakacaka? Baleta ni dodonu ga me vakatakilai na veika eda vakabauta mai na noda cakacaka ena bula ni veisiga. Sa malumalumu na bula vakaivakarau ena gauna eda sa donumaka tiko na gauna oqo. Sa yali na irairai dina ni bula vaKarisito. Yaga meda kauta lesu tale mai ena vanua ni noda cakacaka, na vanua ni noda veiqaravi, na vanua eda vakaitavi kina, se itavi cava eda qarava ena veisiga, me sa vakatakilai kina na irairai ni Kalou eda vakabauta ka da vakaliuca na veisiga ni noda bula. Eda sa nuitaka ni na vakalougatataki keda na Turaga. Vakalougatataki kemuni na turaga bale na noda vanua, ni veiqaravi saka tiko na noda veidelaniyavu. Turaga kei na marama, kemuni saka na noda veiliutaki ena loma ni noda lotu, na lotu vaKarisito e Viti. Eda tu qaqa, eda tu doudou, eda vakila ni da sa tiko vata kei na Kalou, da vakaliuca na Kalou, meda qaravi koya sega na vosa, ena cakacaka ena veisiga, me ra vakabulai kina na lewe ni vanua. Sa vakalougatataki keda na Turaga ena vuku ni nona siga edaidai. Sa dua saka na noda masu. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, ni keimami vakacavara saka tiko na siga edaidai, na siga ni Turaga. Era lesu mai o ira na nomuni talai ena vunau. O ira era lako yani era lai vakadewataka na itukutuku vinaka ni veisereki na siga edaidai. E vakacegu tu na yalo i keimami ena neimami qarava vinaka na itavi oqori. Keimami sa masulaki Viti na Kalou. Keimami sa masulaka na vanua oqo me tu kina na kemuni rairai, me ra tu cake o ira era vakabauti kemuni, ira era vakadinadinataki kemuni. Sega ena vosa, ena cakacaka, ena veiqaravi raraba. Me levu na yalo me ra lesu, me ra lesu vei kemuni na Kalou. Keimami masulaka na cakacaka bibi ni veiqaravi raraba e qarava tiko na lotu, qarava na vanua, e qarava na matanitu. Keimami sa qarava vata tiko ga e dua na tamata me sereki ka vagalalataki mai na dravudravua vakayago kei na dravudravua vakayalo, me yaco me lewe ni vanua vinaka na lewe ni vanua oqo. Ia me taumada na nona lomani kemuni ka vakarokorokotaki kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na veiqaravi, na valeniwalesi, na kena vakaleleci tiko na itukutuku ena veisiga. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na nodra bula kece sara ra cakacaka, me ra idewadewa savasava ka vinaka na kena vakaleleci tiko na itukutuku vinaka, itukutuku ni veisereki kei na itukutuku ni veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa cavuta tiko na vakavinavinaka ena vuku ni siga edaidai. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. A nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, kei na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu, sa solia saka tiko ga vei keda na vakacegu edaidai kei na veigauna kece ga sa vo, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua, ena nodra veiqaravi na vunivola levu ni Lotu Wesele e Viti.